Nyob zoo tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, hnub no kuv rov qab coj koj thiab kuv peb los mus sib cog mloog thiab taug qab xov nyob rau hnub no, seb muaj dab tsi hais txog tsov rog nyob rau ntiaj teb no. Raws li qhov koj thiab kuv peb pom nyob rau no, ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa na, kuv pom qhov no xwb txaus luag lawm, hais txog koj tsov rog nyob rau hauv teb chaws Syria no. Ntawd raws li cov caij cov tsheb kuj vaj coob coob no ces yog cov tub rog Syria los yog cov pej xeem nyob rau hauv teb chaws Syria no uas lawv sawv tawm tsam yawg thawj fwm tsav Assad cov tub rog nyob rau teb chaws Syria tam sim no. Ntawd raws li qhov peb pom nyob rau ntawm no xwb, ntseeg tsis tau li hos, lawv ntaug taw xwb cov tub rog Assad khiav tawm tag tawm ob lub nroog uas peb pom nyob rau no. Mas ntawd raws li xov xwm tau tso tawm tias nyob rau hnub no sab ntawm cov tub rog pej xeem uas tes dawb tes npliag caij lawv cov tsheb kauj vab no xwb, lawv muaj rab peev xwm mus txeeb tau ob lub nroog uas nyob npuab rau ntawm ciaj ciam teb ntawm teb chaws Syria thiab teb chaws Jordan no na. Xws li lub nroog no yog lub nroog Sabi thiab lub nroog Dara no, yog ob lub nroog uas nyob npuab rau ntawm ciaj ciam teb ntawm teb chaws Syria thiab teb chaws Jordan uas cov pej xeem no lawv cia li caij lawv cov tsheb kauj vab xwb, lawv muaj rab peev xwm mus txeeb tau ob lub nroog no lawm. Tes dawb tes npliag xwb muaj rab peev xwm txeeb tau ob lub nroog no yam uas cov tub rog Assad no tsis tawm tsam lawv los yog tua lawv ib phom li lawm. Yog ua li cas muaj dab tsi tshwm sim nyob rau teb chaws Syria no lawm tiag lawm? Tsis tas ntawd los raws li lub nroog Dara, cov tub rog pej xeem lawv caij cov tsheb kauj vab mus txeeb no xwb, yog nyob rau sab qab teb uas npuab rau ntawm lub teb chaws Jordan, yog qhov koj thiab kuv peb pom nyob rau no, uas yog lub zos los yog lub nroog nyob rau ntawm ciaj ciam teb ntawm teb chaws Syria thiab teb chaws Jordan na. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa na, yog qhov kuv muab tham dhau tas no, tsis paub tias yog muaj dab tsi tshwm sim nyob rau hauv teb chaws Syria no na. Pej xeem lawv caij tsheb kauj vab xwb muaj rab peev xwm mus txeeb tau ib lub nroog, ob lub nroog no ces yog ib qho tias ub txawv kawg nkaus na, txawm koj tsov rog no. Mas ntawd tam sim no kuj yog tias tej zaum ntshe pej xeem lawv dhuav cov pab pawg nom tswv Assad no lawv dhau heev lawm es lawv xav kom muaj kev pauv hloov kev coj noj coj ua nyob rau hauv teb chaws Syria no los yog li cas no yom. Cov pej xeem lawv caij tsheb kauj vab tes dawb tes npliag no xwb thiaj li txeeb tau lub nroog no thiab na. Tsis tas ntawd xwb los ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, hais txog qhov xwm txheej uas cov tub rog pej xeem tawm tsam nrog rau yawg thawj fwm tsav Assad lawv cov pab pawg tub rog nyob rau hauv lub nroog Hama, raws li qhov koj thiab kuv peb pom nyob rau ntawm no hais tias nyob rau nag hmo cov tub rog pej xeem lawv yeej txeeb kiag tau lub nroog Hama no tiav tag li lawm na. Kuj yog ua rau cov pej xeem uas nyob rau hauv lub zej lub zos hauv lub nroog Hama no mas lawv mas zoo siab txhua leej txhua tus, qhov uas cov tub rog pej xeem muaj rab peev xwm tawm tsam thiab muab yeej cov tub rog Assad nyob rau hauv lub nroog Hama no. Kuj ua rau tej niam txiv laj mej pej xeem sawv daws uas tau sib ncaim ntev los lawm rov qab tau los sib ntsib li no mas zoo siab tas tas li na. Yog qhov koj thiab kuv peb pom nyob rau no, tseem yog yus pom tej no xwb los yus yeej zoo siab thiab na yom, vim rau qhov tias no yog ib qho kev cia siab ntawm cov niam txiv laj mej pej xeem uas nyob rau tej zej tej zos nyob rau hauv teb chaws Syria no, uas raug cov nom tswv sab ntawm cov pab pawg tub rog Assad no lawv tuaj tswj thiab tuaj kav lub zej lub zos los yog tej zej tej zos nyob rau hauv teb chaws Syria no los tau ntev niaj ntau xyoo lawm. Qhov no yog ib qho hais tias zoo nkaus li lub rooj lub aws ncu ncu uas yuav muab nws nkaug kiag pais ces ua rau sawv daws zoo siab hlo li qhov koj thiab kuv peb pom nyob rau ntawm no na. Tsis tas ntawd li tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, raws li qhov xov no kuj yog ib qho xov uas ceev kawg nkaus na yom. Raws li peb nyuam qhuav hnov kiag tias cov tub rog pej xeem HTS lawv nyuam qhuav txeeb tau lub nroog Hama xwb, ua cas tsis siv pom cov tub rog pej xeem tshwm nyob rau hauv lub nroog Al-Dakabela no lawm thiab no yom. Ces qhov koj thiab kuv peb pom nyob rau no uas cov tub rog pej xeem kuj tau los tso tawm tias tam sim no lawv twb nyob rau hauv lub nroog no lawm na, uas lawv lub hom phiaj tom ntej no ces yog yuav txav mus tawm tsam nrog rau cov tub rog Assad nyob rau hauv lub nroog Homs ntag no na. Mas yog ntawd raws li qhov peb pom nyob rau ces yog lub nroog uas nyob nruab nrab li qhov kuv muab khij li peb pom nyob rau ntawm no, hais tias no yog lub nroog los yog lub zos Al-Dakabela uas tam sim no cov tub rog pej xeem lawv twb txeem tau hauv no thiab, zoo nkaus li lawv twb hais tias lawv twb txeeb tau hauv no lawm thiab no lawm. Ua cov tub rog pej xeem no mas tawm tsam ceev tas tas li na yog, cua npaum nkaus li xob laim taig pem taig nrad taig tid xwb ntag. Txeeb kiag tau qhov no sis txeeb kiag tau qhov tod, sis txeeb kiag tau qhov nrad li qhov koj thiab kuv peb pom nyob rau no. Hais tias nyob rau ntawm lub plawv nroog, ntawm lub nroog Homs no mus rau ntawm lub nroog Al-Dakabela no ces nyuam qhuav yog li 5 kilomev no na, los yog li 2 mais tawm tej no xwb lawm, 2 mais li 3 mais xwb na yom. Txhais tau tias ze ze lawm lauj. Tam sim no cov tub rog pej xeem yeej yog tias txav tuaj ti nkaus ntawm ntug zej ntug zos ntawm lub nroog loj Homs li qhov koj thiab kuv peb pom nyob rau ntawm no lawm thiab. Mas ntawd raws li qhov peb pom nyob rau ntawm no ces kuj yog xov los mus taug qab hais txog cov tub rog pej xeem STS uas sawv tawm tsam cov pab pawg tub rog nom tswv nyob rau hauv teb chaws Syria no hais tias nyob rau thaum lub 10 hli ntuj ntawd cov tub rog pej xeem lawv tseem nyob rau ntawm lub nroog Idlib uas yog ib lub nroog me me nyob npuab rau teb chaws Turkey li qhov koj thiab kuv peb pom nyob rau ntawm no xwb. Tab sis txij nkaus li thaum lub 12 hli ntuj tim peb cov tub rog pej xeem lawv pib sawv los mus tawm tsam cov pab pawg tub rog nom tswv nyob rau cheeb tsam chaw no, ces lawv kuj txeeb tau lub nroog Aleppo uas yog lub nroog nyob rau saum toj no ua ntej no na. Ces tom qab ntawd lub uas 12 hlis ntuj tim 4 los rau tim 5 no ces lawv thiaj nqis los mus tawm tsam thiab los mus txeeb lub nroog Aleppo, thiab lawv kuj txeeb tau lub nroog Aleppo nyob rau nag hmo li qhov koj thiab kuv peb muab tham rau tas los no lawm. Mas yog ntawd kev sib tawm tsam ntawm cov tub rog pej xeem uas tawm tsam nrog rau cov tub rog Assad nyob rau hauv teb chaws Syria no, kuj yog cov tub rog pej xeem no txeeb tau cov nroog no tau yam yooj yim thiab ceev kawg nkaus, uas thawj lub ces txeeb tau lub nroog Aleppo, ces lub thib ob ces txeeb tau lub nroog Hama nyob rau nag hmo. Ces lub hom phiaj tom ntej no yog kauj ruam tom ntej no ces lawv yuav mus tawm tsam nrog rau cov tub rog Assad nyob rau hauv lub nroog Homs li qhov koj thiab kuv peb pom nyob rau no, uas yog ib lub nroog loj thiab muaj cov pej xeem nyob rau hauv no coob kawg nkaus li na. Yog hais tias cov tub rog pej xeem muaj rab peev xwm tawm tsam thiab muaj yeej lub nroog Homs no lawm ces yuav yog ib qho kev txwv txiav txoj kev sib cuag mus los ntawm lub tuam ceeb nroog Damascus mus rau tom lub nroog Latakia, uas yog ib lub nroog nyob npuab rau tom hiav txwv li qhov koj thiab kuv peb pom nyob rau no. Mas yog li ntawd, yog tias tom qab thaum cov tub rog pej xeem lawv txeeb tau lub nroog Homs tag lawm ces lawv yuav mus tawm tsam nrog rau cov tub rog Assad nyob rau tom lub nroog Latakia, raws li qhov koj thiab kuv peb pom nyob rau no. Mas ntawd ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, hais txog ntawm kob tsov rog uas pej xeem sawv tawm tsam nom tswv nyob rau teb chaws Syria no, yog ib kob tsov rog uas muaj ceem tas tas li. Pej xeem mas txeeb tau cov zej cov zos ntawm cov tub rog Assad no mas tau ceev tiag tiag no, uas koj thiab kuv peb mas yeej yog tias raws tsis tau thiab caum tsis cuag kiag li, tos nco siv tau lub zos no, tos nco siv yeej lub zos tod lawm no mas ua rau peb mas yeej yog tias kub siab lug caum kob tsov rog no xwb na. Tsis tas li ntawd xwb los tej kev ua pej xeem muaj yeej no thiaj li ua rau pej xeem no muaj rab peev xwm muab yawg Assad lawv tej me pej thuam mlom uas caij nees cuag npaum nkaus li tus txiv nraug seev nqis saum ntuj los mus cawm teb chaws Syria no rub poob pij poog rau hauv av thiab tsis tas li ntawd los, nyob rau hauv lub nroog Hama no lawv tseem tau puab yawg Assad no nws txiv ib tug pej thuam uas loj kawg nkaus nyob rau hauv no, tab sis nyob rau nag hmo cov tub rog pej xeem lawv muab nws ntov ua nws vau nrov voog cuag npaum nkaus li Hmoob ntov vaj khaum vau tim toj xa ua nws tej me nas txheeb nas ncuav mas tshee nqaj to puag nram tej kwj ha tuaj. Lawv thiaj li tau phom tsoom ntuj tias hauj yauj zaum no ces peb muab yawg Assad thiab nws txiv nkawd ob tug pej thuam ntov qaug lawm ces zaum no ces nkawd txwv feej qaug lawm ces nkawd yuav poob ciav qhev lauj. Tsis tas ntawd los, nyob rau nag hmo tuam txhab xov xwm CNN ntawm teb chaws Amelikas kuj tau tuaj mus zaum tham nrog rau yawg Golani uas yog tus thawj tswj ntawm cov tub rog pej xeem HTS sib tham raws li qhov koj thiab kuv peb pom nyob rau no. Mas yog ntawd ib sob lus uas lawv nug nws hais tias yog vim li cas nws thiaj li tau txiav txim siab ua kob tsov rog no. Nws hais tias vim rau qhov nws xav muaj kev pauv hloov rau hauv teb chaws Syria, vim rau qhov tias teb chaws Syria txij nkaus li thaum cov pab pawg nom tswv Assad no los tswj kav nyob rau teb chaws Syria no, ua rau ntiaj teb no sawv daws tau muaj teeb meem nrog rau cov niam txiv neej pej xeem nyob rau hauv teb chaws Syria no uas tau khiav tawm mus nyob rau txawv teb chaws ntau leej coob ntau caum tus. Mas ntawd qhov uas nws tau txiav txim siab los mus sawv tawm tsam cov pab pawg nom tswv Assad no mas yeej vim nws xav kom muaj kev pauv hloov nyob rau hauv teb chaws Syria no. Ces lawv kuj los nug ib nqi lus tias hais txog ntawm qhov uas teb chaws Amelikas lawv khiab koj lub nqi taub hau txog li 10 lab dollar nyiaj Amelikas ntawd koj xav li cas rau qhov xwm txheej yav tas dhau los uas teb chaws Amelikas lawv muab koj rau npe tias yog ib tug neeg phem, tsim kev kub ntxhov thiab txov tib neeg txoj sia yam tej qaib tej npua. Nws los teb hais tias yam uas teb chaws Amelikas lawv tau rau lub npe rau nws ntawd yog ib yam tau taub nws yuam kev. Thiab tsis tas li ntawd los lub caij lub nyoog ntawd nws muaj hnub nyoog yog li 20 tawm xyoo xwb, los rau tam sim no nws muaj li 40 tawm xyoo lawm. Mas yog ntawd lub caij lub nyoog hloov ua rau nws tus kheej thiaj li tau hloov raws lub caij lub nyoog, uas nws txoj kev coj thiab txoj kev xav tsis zoo li yav tas dhau los 20 xyoo lawm. Qhov uas nws tau los mus koom nyob rau kob tsov rog uas nyob rau hauv teb chaws Iran ntawd, tsis yog nws lub hom phiaj yuav los mus txov cov niam txiv neej pej xeem sawv daws tej txoj sia li tej qaib tej npua los yog xub muaj txim txom niam txiv neej pej xeem. Yeej vim yog tias kob tsov rog nyob rau hauv teb chaws Iran no yog ib kob tsov rog loj uas muaj ntau lub teb chaws sawv daws tuaj raus tes thiab ua kob tsov rog no nyob rau hauv teb chaws Iran, ces thiaj li ua rau nws tus kheej no mob siab ces nws thiaj li tau mus koom nrog rau cov pab pawg tib neeg thaum lub caij lub nyoog ntawd los mus tawm tsam thiab tiv thaiv teb chaws Iran xwb. Hais txog qhov uas nws tau tua cov tib neeg npog noj ntsuab niam txiv neej pej xeem rau ub rau no qhov ntawd nws tsis tau ua. Mas yog ntawd tom qab thaum kob tsov rog dhau nws thiaj li tau thim rov qab los mus thiab nws thiaj li tsis ua raws li cov pab pawg neeg uas sawv daws tau sib koom tes ua ke, xws li cov tub rog Al Qaeda thiab cov tub rog ISIS no lawv lub hom phiaj uas tseem muaj kev xub muaj txim txom niam txiv neej pej xeem, nws tsis ua li ntawd lawm. Mas yog li ntawd nws cov pab pawg tub rog pej xeem HTS no thiab cov tub rog Al Qaeda thiab cov pab pawg tub rog ISIS lawv thiaj li tsis sib haum txij li thaum uas nws tawm hauv teb chaws Iraq los mus lawm no na. Tsis tas li ntawd los xov xwm CNN tau los nug ib nqi lus ntxiv hais tias yog hais tias nej pab pawg tub rog pej xeem HTS no yeej nyob rau hauv teb chaws Syria no, es nej tau los ua cov tswj thiab kav teb chaws Syria no, ua li nej puas yuav muaj kev pauv hloov dab tsi hais txog nej cov cai Islamic uas nruj nyob rau hauv teb chaws Syria no? Thiab tsis tas li ntawd los hais txog ntau pab pawg neeg uas koom nrog nej nyob rau hauv lub teb chaws Syria no, ua li nej puas tseem yuav muab cov tib neeg no txo kom tu noob thiab? Nws kuj tau los teb hais tias hais txog ntawm txoj kev cai Islamic nyob rau hauv teb chaws Syria no, yog tias nws cov pab pawg tub rog pej xeem muaj yeej thiab tau los ua tus tswj kav nyob rau hauv teb chaws Syria no, nws yuav muaj kev pauv hloov ntawm txoj kev cai ntseeg Islamic, yuav tsis pub coj nruj thiab ti li yav tas dhau los lawm, uas yuav nyob qab tswj hwm ntawm ib leej twg li yav tas dhau los thiab. Yuav tsum yog tias muab tsab cai no coj los tso plhuav rau saum qhov rooj, coj los sau ntaub sau ntawv kom raug kev raug cai nyob rau hauv cov nom cov tswv nyob rau hauv teb chaws Syria no, yog cov los mus thaj tsob thiab taug qab cov kab li kev cai nyob rau hauv teb chaws Syria no kom raug li poj ua tseg yawm ua ciam. Thiab tsis tas li ntawd los hais txog ntawm cov pab pawg neeg uas ntau pab pawg nyob rau hauv teb chaws Syria no, uas txhua leej txhua tus no yeej muaj cai nyob rau hauv teb chaws Syria no, thiab tsis tas li ntawd los cov tib neeg nyob rau no lawv ib txwm nyob rau hauv daim av lub qua no los tau txhiab niaj pua xyoo los lawm. Mas yog ntawd yuav tsis muaj ib leej twg uas yuav tsis muaj ib tsab cai hais tias yuav muab cov tib neeg no txo kom tu noob tsis pub nyob rau hauv daim av luaj qua nyob rau hauv teb chaws Syria no. Qhov no ua tsis tau thiab yuav tsis muaj leej twg muaj cai yuav ua tau li ntawd. Tsis tas li ntawd los yog tias cov tub rog pej xeem no lawv muaj yeej, lawv yuav los mus tsim kho lub teb chaws Syria no, yuav qhib qhov rooj rau cov niam txiv leej pej xeem uas tau tawg tsov tawg rog khiav mus nyob txawv teb chaws xws li teb chaws Turkey, teb chaws Lebanon, thiab teb chaws Jordan, kom txhua leej txhua tus no muaj feem cuam rov qab los mus vaj mus tsev, los mus tsim kho lawv tej vaj tej tsev tis li liaj ia teb chaws ua ke mus rau lub neej yav pem suab. Tsis tas li ntawd xwb los lawv tseem qhib qhov rooj rau cov niam txiv leej pej xeem Syria uas khiav mus nyob rau cov teb chaws nyob rau sab hnub poob los yog Europe lawm kom rov qab los mus vaj mus tsev los nrog tsim kho lub teb chaws Syria no kom muaj kev vam meej rau yav tom ntej no na. Es kom ntiaj teb sawv daws thiaj li tsis tau los thaj tsob teb chaws Syria cov niam txiv leej pej xeem uas khiav mus nyob txawv teb chaws. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa no yom, yog peb mloog raws li Yawg Golani no nws cov ncauj lus uas nws tau tham nrog lub tuam txhab xov xwm CNN no es yog nws txhob dag txhob pauv nws cov lus rau lub neej yav pem suab yog tias nws muaj yeej nyob rau hauv teb chaws Syria no. Qhov no yuav yog ib lub hom phiaj zoo los mus pab lub teb chaws Syria no kom muaj txoj kev vam meej rau yav tom ntej no yom. Mas yog li ntawd qhov no thiaj yog ib qho ua rau cov pej xeem tam sim no uas nyob rau hauv teb chaws Syria uas lawv pom tau hais tias tam sim no cov tub rog pej xeem HTS no lawv sawv los mus tawm tsam nom tswv nyob rau hauv teb chaws Syria no ces lawv thiaj li tau muaj kev koom tes npaum li qhov koj thiab kuv peb pom nyob rau no. Mas yog ntawd yog tias cov tub rog pej xeem no lawv tawm tsam mus txog lub zos twg ces cov pej xeem nyob rau lub zos ntawd yuav sawv tuaj lawv tog tawm tsam caum cov tub rog Assad kom tawm los hauv tej zej tej zos mus no na. Tab sis txhua yam yuav tsis zoo raws li lub siab xav tau yooj yim thiab, vim rau qhov tias tam sim no sab ntawm cov tub rog Hezbollah lawv tus thawj coj yeej tau los mus tshaj tawm hais tias tam sim no cov tub rog Hezbollah lawv yuav los mus raus tes pab cov pab pawg nom tswv Assad tawm tsam cov tub rog pej xeem nyob rau hauv teb chaws Syria no, yam uas tso plhuav rau saum qhov rooj hais tias cov tub rog Hezbollah no lawv yeej yuav muaj kev koom tes los yog lawv yeej muaj kev koom tes yuav los mus pab cov tub rog Assad no tawm tsam cov tub rog pej xeem uas tsim kev kub ntxhov nyob rau hauv teb chaws Syria no no na. Ho qhov no tod peb txav los tham txog koj tsov rog nyob rau hauv teb chaws Israel. Raws li qhov koj thiab kuv peb pom nyob rau hnub no kuj yog xov xwm tau tso tawm nyob rau hnub no hais tias hnub no teb chaws Israel cov tub rog kuj muaj rab peev xwm muab cov tub rog Hamas ib tug thawj coj qhuab ntog nyob rau hnub no lawm thiab, uas xws li yawg thawj coj no muaj lub npe hu tias Nida al-Najjar, li qhov kuv muab khij xiav xiav rau peb pom nyob rau ntawm no, hais tias nws kuj yog ib tug uas no tuav hauv rau qhov xwm txheej uas nyob rau tsaib no thaum lub 11 ntuj tim 7 xyoo 2024 ntawd, uas nws kuj yog ib tug hauv paus loj tuav hauv tswj cov tub rog sab ntawm cov tub rog Hamas uas tau tso cov dav hlau los, los yog caij cov niag uas dav hlau uas muaj tus ki cua nyob rau nram qab ya tuaj mus tawm tsam los yog tsim kev kub ntxhov rau teb chaws Israel cov niam txiv leej pej xeem nyob rau thaum lub 11 ntuj tim 7 xyoo 2023 uas dhau tas los no thiab no na. Mas yog ntawd hnub no lawv kuj tau muab nws qhuab ntog thiab ces qhov no kuj yog ib qho tias pauj tau kev ntsim siab me ntsis li thiab los. Ho tsis tas li ntawd los raws li qhov peb pom nyob rau no kuj yog ib qho xov phem kawg thiab yom. Raws li xov tau tso tawm li qhov koj thiab kuv peb pom nyob rau ntawm no hais tias hais txog ntawm rau tus txiv neej uas peb pom nyob rau ntawm no uas raug cov tub rog Hamas lawv muab ntes mus ntawd, tam sim no raws li kev tshawb fawb thiab taug qab lawv pom tau tias tam sim no rau tus no tau tag sim neej tag lawm, uas tam sim no lawv tseem raug ceev tseg nyob rau hauv cov qhov qab av nyob rau hauv cheeb tsam chaw ntawm lub nroog Khan Yunis nyob sab qab teb ntawm zos Gaza no na. Vim ntawd raws li peb saib no xwb ces kuj yog ub pab tsev neeg tu siab kawg nkaus li thiab. Raws li cov uas neeg raug tuv raug txim cov tub rog Hamas lawv muab ntes coj mus kaw nyob rau cov qhov qab av no mas muaj hnub nyoog txog li 35 xyoo mus ti nkaus li 80 xyoo na yom. Ces cov no ces kuj ib co laus tawv lawm thiab lauj, ces yog tias coj mus yoo tshaib yoo nqhis ces ntshe yeej tias yoo tshaib yoo nqhis tsis tau ces kawg ces tshaib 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 plab ces cia ua siab tuag tas xwb los kuj paub tsis tau thiab na yom. Ho qhov no tod peb ho los tham txog teb chaws Turkey yawg thawj fwm tsav Erdogan uas peb pom nyob rau no. Ces peb muab hais los mus mas yawg Erdogan no mas cuab ntse kawg yom. Thaum uas cov tub rog Hamas thiab cov tub rog Hezbollah tawm tsam teb chaws Israel mas nws mas ua cem teb chaws Israel ua ntu zus xwb yom. Tab sis hnub no ces nws twb yog cov txhawb nqa cov tub rog pej xeem tawm tsam teb chaws Syria li qhov koj thiab kuv peb pom nyob rau no. Los nws tseem tau hais rau yawg thawj fwm tsav Assad hais tias ua li thawj fwm tsav Assad ntawm teb chaws Syria puas xav tau kev pab dab tsi, nws yuav pab li yam qhov pab tau na yom. Tab sis yawg thawj fwm tsav Assad tias quav ntsej koj, koj yeej paub tias koj ua dab tsi rau peb lawm cas hnub no koj tseem yuav tuaj mus hais tej niag lo lus muaj plhus ntxiag li ko peb thiab. Ua nws yawg mas teb tsis tau, yawg ces cia li pov pov taub hau rov qab xwb na. Ho qhov no tod peb los tham txog xov ntawm teb chaws Ukraine thiab teb chaws Russia koj tso rog. Raws li qhov peb pom nyob rau no xov kuj tau mus tso tawm tias tam sim no sab ntawm teb chaws Russia lawv kuj tau muab tus choj hla sab tim teb chaws Russia tuaj mus rau hauv cheeb tsam cuag Crimea muab kaw lawm. Vim rau qhov tias tau muaj foob pob lab npawj tau tawg, raws li kev soj ntsuam lawv kuj pom tau hais tias muaj li peb lub cov drone xum tuag ntawm teb chaws Ukraine uas teb chaws Ukraine lawv tau tso mus npluav nyob rau cheeb tsam chaw ntawm lub nroog Crimea uas nyob ze ntawm tus choj Kursk uas hla sab tim teb chaws Russia tuaj mus rau hauv thoob av Crimea li qhov koj thiab kuv peb pom nyob rau no. Ntawd teb chaws Ukraine lawv peb lub drone uas tso tuaj mus npluav no kuj tsis yog tias tuaj mus nrau kiag tus choj uas hla na yom, tab sis kuj yog tuaj raug rau ntawm teb chaws Russia qhov chaw nres nkoj tub rog sab ntawm teb chaws Russia nyob rau cheeb tsam chaw ntawm thoob av Crimea uas nyob npuab ze rau ntawm tus choj Kursk li qhov koj thiab kuv peb pom nyob rau no. Mas yog ntawd raws li kev tshaj tawm los ntawm teb chaws Russia cov tsoom fwv nyob rau hauv cheeb tsam chaw Crimea no, lawv kuj tau los tshaj tawm tias teb chaws Ukraine lawv peb lub drone uas tso tuaj mus npluav nyob rau hauv cheeb tsam chaw Crimea no kuj raug teb chaws Russia lawv muab tua puas tas lawm no, tab sis ua cas ho tseem muaj nplaim sib ntswg yos rwg ncia txi ntuj li no thiab, es puas yog tuaj raug teb chaws Russia cov nkoj nyob hauv no vas los yog raug cov chaw rau roj vas los yog li cas es thiaj li ua rau muaj kev kub hnyiab nplaim mus sib ntswg yos txi ntuj li no na. Txawm cas xwb peb mam soj ntsuam rau kaj ntug tag kis rau yav tom ntej seb ua li ne qhov xwm txheej uas teb chaws Ukraine peb lub drone xum tuag ya tuaj mus npluav zaum no nyob rau hauv teb chaws Russia thoob av Crimea no ua li ho puas muaj kev puas tsuaj li cas. Muaj dab tsi nyiam qeb kuv muab coj tham rau koj thiab kuv peb sawv daws tau paub tau hnov ntxiv. Tsis tas ntawd los raws li qhov peb pom nyob rau no kuj yog ib qho xwm txheej uas tau muaj kev kub hnyiab loj kawg nkaus rau ib lub tsev rau cov khoom txhia laj txhia xwm uas nyob ze ntawm lub tshav dav hlau Nizhny nyob rau cheeb tsam chaw lub nroog Belgorod li qhov koj thiab kuv peb pom nyob rau no uas yog nyob rau puag sab teb chaws Russia. Kuj yog tau muaj kev laj npawj loj kawg nkaus nyob rau hauv no, kuj yog ua nws pa mas sib ntswg yos dub nciab txij ntuj li qhov koj thiab kuv peb pom nyob rau ntawm no thiab na yom. Tsis tas ntawd los raws li qhov peb pom nyob rau no, teb chaws Ukraine kuj tau los nthuav tawm txog teb chaws Ukraine cov cuaj luaj drone no na, cov no hu tias cuaj luaj drone uas teb chaws Ukraine lawv nyuam qhuav ua tau tshiab tshiab tam sim no, raws li qhov koj thiab kuv peb pom nyob rau no, uas teb chaws Ukraine lawv ua tau ces lawv kuj hu thawj fwm tsav Zelensky mus saib txog cov cuaj luaj drone uas teb chaws Ukraine lawv ua tau raws li qhov koj thiab kuv peb pom nyob rau no. Hais tias tam sim no teb chaws Ukraine lawv tab tom siv zog ntsos ua kom cov cuaj luaj drone uas teb chaws Ukraine lawv ua tau tshiab no kom ua tau ntau li ntau tau li teb chaws Ukraine lawv qhov peev xwm uas lawv tsim tau cov cuaj luaj drone no los. Tsis tas ntawd xwb los cov cuaj luaj drone no muaj rab peev xwm ya tau ncua kev deb txog li 700 kilomev deb diam. Thiab tsis tas li ntawd los cov cuaj luaj drone no muaj rab peev xwm ya ceev txog li 700 kilomev tau ib xuab moos no na. Ces kuj txhais tau tias teb chaws Ukraine cov cuaj luaj drone tshiab no kuj yog tias ya tau ceev kawg na. Mas ntawd peb sim soj ntsuam seb ua li cov cuaj luaj drone mas teb chaws Ukraine lawv ua tau no tua puas ncaj na. Yog hais tias tua ncaj ces zaum no ces teb chaws Russia tau tawg xwb xwb ntag lauj, yeej yuav tsum nrov nkuaj nrov nkuaj yawg Putin lub tiaj taub hau do do li ntawd na. Tsis tas xwb los raws li qhov peb pom nyob rau no, kuj yog teb chaws Sweden thiab teb chaws Denmark kuj tau los tshaj tawm hais tias lawv yuav xa cov tsheb tua rog hla lau tham uas peb pom nyob rau ntawm no txog li 40 lub tuaj mus rau teb chaws Ukraine. Xws li cov tsheb tua rog hla lau tham no yog hom CV90 MK3C no na, uas kuj yog ib co tsheb tua rog hla lau tham uas teb chaws Sweden thiab teb chaws Denmark lawv ua tau tshiab tshiab tam sim no. Mas ntawd kuj yog ib co tsheb tua rog tiam tshiab uas teb chaws Denmark thiab teb chaws Sweden lawv muaj, ces lawv yuav xa tuaj pab rau teb chaws Ukraine nyob rau kob tsov rog no. Tsis tas ntawd xwb los ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, Kuv rov qab coj peb los mus tham txog kob tsov rog nyob rau hauv teb chaws Syria dua thiab yom. Raws li qhov koj thiab kuv peb pom nyob rau no, kuj yog cov tub rog pej xeem ntawm teb chaws Syria lawv kuj tau los thaij tau ntawm lub tshav dav hlau uas peb pom nyob rau no, kuj yog lub tshav dav hlau nyob ib sab ntawm lub nroog Hama uas kuj muaj sab ntawm cov tub rog Assad cov dav hlau tua rog uas peb pom nres nplawg ntias li qhov koj thiab kuv peb pom nyob rau no, uas kuj yog li peb muab saib no ces ob plaub tsib lub los yog rau lub li no yom, uas kuj yog cov tub rog Assad lawv coj tsis tau khiav ces lawv kuj muab tso tseg xwb na. Uas tam sim no cov tub rog pej xeem lawv kuj yog los tswj tau nyob rau hauv lub nroog Hama no ces cov dav hlau tua rog no ces yuav yog lawv li. Ntshai tsam lawv tsis muaj cov tub tsav dav hlau los mus tsav cov dav hlau no mus tua cov tub rog Assad xwb los yom. Yog muaj mas ub nce hlo xwb ces ntim kiag mos txwv rau saud xwb ces tiaj lias mus qhuab cov tub rog Assad xwb mas ub muaj ceem tas tas li na. Tsis tas ntawd xwb los raws li qhov peb pom nyob rau no, kuj yog kev sib tawm tsam nyob rau sab hnub tuaj ntawm lub nroog Deir Ezzor yom. Raws li xov tau tso tawm no hais tias tam sim no cov tub rog SDF lawv kuj muaj rab peev xwm tawm tsam xa ua nws cov tub rog Assad dhia tawm kiag hauv lub nroog Deir Ezzor no mus lawm. Thiab tsis tas li ntawd los cov tub rog SDF no lawv muaj rab peev xwm txeeb tau lub tshav dav hlau nyob rau hauv lub nroog Deir Ezzor no lawm no, li qhov koj thiab kuv peb pom nyob rau no. Ub, sab tas tas li los yog Assad cov tub rog. Tsis tas ntawd los raws li qhov peb pom nyob rau no kuj yog cov tub rog pej xeem kuj tau los mus tso tawm li qhov koj thiab kuv peb pom nyob rau no tias tam sim no cov tub rog pej xeem lawv tab tom sawv kev mus tawm tsam nrog rau cov tub rog Assad nyob rau ntawm lub nroog Homs no na. Ub, yuav muaj ceem lauj. Cia seb os, cov tub rog Assad lawv puas yuav tso tes plaub khiav li pem lub nroog Hama lawm na. Thiab tsis tas li ntawd los sab ntawm cov tub rog Hezbollah lawv tus thawj coj lawv tau los tshaj tawm tias tam sim no lawv yuav tuaj pab cov tub rog Assad no tawm tsam nrog rau cov tub rog pej xeem no seb ua li ne puas yuav muaj kev pauv hloov li cas na yom. Yog tsis muaj kev pauv hloov tseem zoo ib yam qub xwb ces txhais tau tias cov tub rog Assad ces ntog zaum no tseeb tseeb li na. Es hnub no kuv coj koj thiab kuv peb sawv daws sib cog mloog thiab taug qab los xaus no xwb, peb mam sib ntsib dua lwm zaus lwm sab xov xwm es nyob zoo nej txhua leej txhua tus, sib ntsib dua.